Зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры ног хабӕрттӕ студийы Часиаты Алинӕ цыбыртӕй нӕ рауагъды. Паддзахадон хорзӕхтӕ ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ абон Республикӕ Хуссар Ирыстоны нысан кӕнынц массон информацион фӕрӕзты бон. Ӕнӕниздзинад басгарын ӕмӕ консультацитӕ ауадзын. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры фӕхуындмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Бакулевы номыл уӕрӕсейаг центры кардиологтӕ. Бӕстӕйы ӕдасдзинад ӕмӕ паддзахадон арӕны режимы фарстатӕ уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты радон фембӕлд. Абон Ирыстоны нысан кӕнынц национ информацион фӕрӕзты бон. 1906 азы 25 июлы Дзӕуджыхъӕуы мыхуыры рацыд фыццаг ирон газет, кӕцы бындур ӕрывӕрдта ирон журналистикӕн. Республикӕйы размӕцыдимӕ размӕ цӕуынц дзыллон информацион фӕрӕзтӕ дӕр. Республикӕйӕн фӕзынд йӕхи телеуынынад, информацион агенттӕ, ног паддзахадон ӕмӕ хӕдбар газеттӕ. Ацы профессийы хӕст адӕм кӕддӕриддӕр сты сӕ куысты уӕлхъус ӕмӕ фыццаг уыдон фӕхӕццӕ кӕнынц адӕммӕ объективон информаци. Сӕ профессионалон боны цытӕн къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Хорзӕхтӕ дӕттыны цытджын церемонийӕ у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ репортаж. Абон нӕ республикӕйы нысан кӕнӕм дзыллон информацион фӕрӕзты кусджыты бон. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн мыхуыры органты кусджытӕн раарфӕ кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Журналисттӕн президент загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ оперативон куыст ӕмӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ хъусын кӕнынмӕ сӕ объективон ӕмӕ бӕрнон ахасты тыххӕй. Цидӕриддӕр уӕззау рӕстӕг дӕр, цидӕриддӕр собыр рӕстӕг дӕр фӕцыдис, уыдон нӕхи адӕм дӕр ӕмӕ уӕлдайдӕр та нӕ республикӕйы базыдтой, ма бон дӕр базонын байдайын чи фӕрсы. Бирӕ ранӕй загътон мӕ, ам дӕр нӕ зӕгъгӕ нӕй. Сӕтты арӕзт хъуыддаг алыхатт дӕр рӕсугъддзынӕн байдайы, йӕ фыдӕбон нал дзынӕн байдайы. Фӕлӕ ӕвиппӕт дӕргъвӕтин рӕстӕг Кусут нӕ райгуырӕн бӕстӕйыл, кусут нӕ адӕмыл. Ис уӕ куыстуӕтты взонг адӕм, исчи ветерантӕ, кӕдон сӕ сӕртасы профессийӕн снывонд кодтой. Взонг адӕмӕй басыдысты мӕ фӕзӕгъын байдайынц, иу куыстуаты ран кусгӕйӕ базӕронд сты. Сӕ бон цыдӕриддӕр уыди, ӕви фӕфыдӕбон кодтой ӕмӕ фӕлӕггад кодтой. Сымахӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы чи архайы, уыцы уӕрӕсейаг информацион агентадтӕ уӕ коллегӕтӕн се ппӕтӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ, бафтыдта ма йӕ ныхасмӕ Гаглойты Алан. Абон нӕ республикӕ ис Уӕрӕсейы дӕр. Журналисттӕ кӕд уымимӕ ӕмкуыст кӕнынц, кӕдон информаци мидӕгӕй дӕр ӕмӕ ӕддӕмӕ дӕр парахат кӕнынц уемӕ иумӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй зӕрдӕбынӕй мӕнӕ ам чидӕриддӕр батымбыл стут, уӕ номӕй кӕмӕдӕриддӕр абоны бӕрӕгбон ӕмбӕлы, мӕ хауӕгдонӕн иу дӕр рарфӕ кӕн, бузныгы ныхӕстӕ зӕгъын. Ӕмӕ мӕ тынг фӕндид, цӕмӕй арӕхдӕр, хъӕлдзӕгдӕр, рӕсугъддӕр хабӕрттӕ фыссат ӕмӕ сымах кӕнут. Ахӕм хорзӕх нӕй мыййагӕй уӕд. Ерын бӕргӕ фӕндгӕ нӕ куыд кӕны, афтӕ куы уаид, фӕлӕ дугмӕ рӕстӕг дӕр уӕззау, хъыгагӕн, сӕмбойдайнӕм зиӕнттӕ дӕр. Фыдбылыз таурӕгътӕ ӕрцисты. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ ныфс хъумӕ ма сӕтта, хъумӕ нӕ къӕхтыл фидар лӕууӕм, ӕмӕ та, куыд фӕзӕгъӕм, байдайынц, уый сӕрты дӕр та ахиздзыстӕм. Абон дӕр мӕнӕ ӕндӕр мӕндӕр кар адӕм ӕрбатымбыл стут, ӕмӕ ӕппӕт вазыгджындӕр вӕййын байдайы рымысгӕ цыдӕртӕ фыссын нӕ, фӕлӕ сӕгӕй куыд уый. Уымӕн адӕмӕн рӕстырдӕм информаци сӕхӕццӕ кӕнӕм ахӕм афӕнӕй мийагӕй уӕд, сымах ма иу хатт дӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Уый фӕстӕ цытджын ӕгъдауӕй журналисттӕ цалдӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Дзыллон информацион фӕрӕзты рӕзтмӕ сӕ хайбавӕрд ӕмӕ бирӕ азты цӕсгомджын куысты тыххӕй. Валентине Яшаевне, заместителю начальника информационно-аналитического управления. Указ президента Республики Южная Осетия. За заслуги в области журналистики и многолетний плодотворный труд присвоит почетное звание «Заслуженный журналист Республики Южная Осетия» Келексаевой Тамаре Суслановне. Объявить благодарность Багаевой Мадине Руслановне, продюсеру. Грамотатӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕвзонг журналисттӕ дӕр. Президент арфӕйы ныхӕстӕ загъта ИУГУТ-ы кусджытӕн дӕр. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдары хӕдивӕг Харебаты Майа дӕр йӕхи ӕмӕ йӕ коллегӕты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн, сӕ архайдӕн сын ӕмбӕлон аргъ кӕй скодтой, уый тыххӕй. Спасибо большое, Алан Эдуардович, за постоянное внимание, поддержку в адрес журналистов. Практически на каждую просьбу бывает сразу оперативное решение. Конечно, в системе СМИ есть очень много больших проблем. Это касается оснащения, технического оснащения нашего ГТК. Но я думаю, что этот вопрос мы будем решать, мы уже его обговаривали. А вам спасибо большое. Поздравляю всех коллег и с праздником. Кӕронбӕттӕны паддзахады сӕргълӕууӕг ноджыдӕр раарфӕ кодта ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта журналисттӕн сӕ ӕвӕллайгӕ куысты тыххӕй ӕмӕ сын загъта сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ ӕмӕ сӕ мыхуыркӕсджыты хорзӕх цӕуа уыцы фӕндиӕгтӕ. Чертхъуты Регина, Гобозты Агуындӕ, Коцты Аида, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Массон информацион фӕрӕзты минӕвӕртты иу къорды ма абон схорзӕхджын кодтой информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты. Хорзӕхтӕ дӕттыны цытджын церемонийы банысан ӕрцыд, ацы къабазы кусджытӕ сӕ куысты рӕстӕджы цы ныхдуртыл ӕмбӕлынц, уыдон цадӕггай иуварс кӕй цӕудзысты. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Гайты Анна. Нӕ республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты редактортӕ ӕмӕ кусджытӕ ӕрӕмбырд сты информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты пресс-центры. Ведомствӕйон хорзӕхтӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты фӕлтӕрд уацхӕсджытӕ ӕмӕ профессийы фыццаг къахдзӕфтӕ чи аразы, уыцы ӕвзонг журналисттӕ. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдары хӕдивӕг Харебаты Майя арфӕ ракодта йӕ коллегӕтӕн ӕмӕ банысан кодта, телеуынадмӕ ӕмӕ мыхуыры органты рӕзтмӕ уыдон хайбавӕрд. Возможно, в нашей системе не все так идеально, гладко, как бы мы хотели. Радует то, что у нас дружные коллективы. Возможно, каждому из мы вот прям должное внимание пока не уделили, но я думаю, что все еще впереди. Будем общаться, в коллективы приходить, выслушивать каждого, содействовать вашему развитию. Президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан президенты номӕй раарфӕ кодта ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытӕн сӕ намысджын куысты тыххӕй. Очень приятно мне бывает, когда молодые люди приходят и приходят очень ярко в эту профессию. У нас очень умная, очень талантливая молодежь. Тыбылты Алан йӕ раныхасы банысан кодта, журналисттӕ ӕмӕ техникон кусджытӕ арӕх цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон. Уӕлдайдӕр ног нырыккон техникон ифтонгадӕй цух у паддзахадон телеуынынад. Тыбылты Алан банысан кодта, ног инвестицион программӕ бацӕттӕ кӕныны рӕстӕджы ацы фарстыл тӕрхон кӕй цӕудзӕн ӕмӕ ныфс зӕгъӕн ис, телерадиокомпани Ир ифтонг кӕй ӕрцӕудзӕн нырыккон техникӕйӕ. Очень постараемся внести телевидение в инвестпрограмму. Просто по-другому реформировать телевидение невозможно. Это очень большая сумма, большие деньги. Очень бы хотелось каждому из нас, чтобы у нас было телевидение нормально, чтобы мы могли гордиться, изображение было нормальное. А это часто от сотрудников не зависит, потому что это чисто технический вопрос. Уый фӕстӕ уагъд ӕрцыд хорзӕхтӕ дӕттыны цытджын церемони. Я очень надеюсь, что у тебя будут большие-большие, огромные успехи. И это твоя не последняя награда, их будет очень много. Ну, вот это на память. Четхъуты Регина, Гайты Анна, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы массон информацион фӕрӕзты кусджытӕн ма раарфӕ кодтой уӕлдӕр закъондӕттӕг органы. Парламенты кады грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыд дзыллон информацион фӕрӕзты кусджыты иу къорд. Уый фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанайы репортаж. Нӕ республикӕйы хӕдбар размӕдзыды азты сымах стыр хайбавӕрд бахастат ӕхсӕнад ӕрбангом кӕнынмӕ, монон ӕмӕ патриотизмы ӕнкъарӕнтӕ фидар кӕнынмӕ, фӕсивӕды хъомыладмӕ, банысан кодта парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан йӕ арфӕйы. Абон закъондӕттӕг органы уагъд ӕрцыд журналистты схорзӕх кӕныны цытджын церемони. Парламенты кады грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыд дзыллон информацион фӕрӕзты кусджыты иу къорд. Мӕргъиты Алан банысан кодта журналистты стыр ӕмӕ ахадӕн куыст информацион блокадӕйы уӕззау азты. В самые тяжелые для нашего народа времена именно вы, именно работники средств массовой информации Республики Южная Осетия сделали все для того, чтобы донести правду о происходящих у нас в республике событиях. Можно сказать, вы прорвали информационную блокаду, которая тогда была, и благодаря работе наших журналистов Все мировое сообщество узнало о тех событиях, которые у нас происходили. Безусловно, мы этого никогда не забудем. Это дорогого стоит. И отдельно хотел бы выделить ветеранов средств массовой информации, которые долгие годы проработали и сегодня продолжают работать. Низкий вам поклон за вашу работу. Закондӕттӕг органы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры уӕззау рӕстӕджы хицӕн информацион фӕрӕзтӕ мӕнг информаци куы парахат кӕнынц, уӕд сымахӕн та уӕ хӕс у ахсджиаг раст ӕмӕ бӕлвырдгонд информаци адӕмӕн хъусын кӕнын. В современном динамично развивающемся мире мы все видим, сегодня информационная война, она также продолжается практически в ежедневном, ежесекундном, можно сказать, режиме. И от того, насколько мы к этому готовы, конечно, зависит очень многое. Парламенты кады грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты периодикон мыхуыры журналисттӕ ӕмӕ техникон кусджытӕ. Уыдонимӕ нӕ коллегӕ телемонтажер Тедеты Лали, кӕцы бирӕ азты кусы алӕвӕрд парламентон фидиуӕг-ы цӕттӕ кӕныныл. За многолетний плодотворный труд в области тележурналистики, качественную и профессиональную подготовку еженедельной телепередачи «Парламентский час» и в связи с празднованием Дня работника средств массовой информации наградить почетной грамотой парламента Республики Южная Осетия Тедееву Лали Владимировну. Кӕронбӕттӕны Мӕргъиты Алан арфӕ ракодта парламенты информацион хайады кусджытӕ Гаглойты Ацӕмӕз ӕмӕ Джиоты Валентинӕйӕн, Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналистты нӕмттӕ сын лӕвӕрд кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты радон 102-ӕм фембӕлд. Дзырд цыд нӕ бӕстӕйы ӕдасдзинад, паддзахадон арӕны режим фехалыны ӕмӕ фӕстаг фембӕлдӕй фӕстӕмӕ цы инциденттӕ ӕрцыд, уыцы фарстытыл. Нӕ делегацийы сӕргълӕууӕг Коцты Егоры ныхӕстӕм гӕсгӕ раразмӕ ӕрцыд Знауыры районы Уистӕйы хъӕуы ӕнӕзакъонӕй цы блокпост ӕвӕрд ӕрцыд, уый айсыны фарст дӕр. С осторожным оптимизмом можно сказать, что у нас минимум нарушений и практически нет нарушений со стороны миссии и со стороны полиции. Подтвержденные полеты беспилотных летательных аппаратов тоже всего один. Ведется очень такая серьезная работа по обеспечению поливочной водой. Практически безостановочно получает Цинагарская зона. По Арцевскому каналу идет вода несколько дней. Вода идет безостановочно, поскольку наполнение канала хорошее и работают все технические сооружения, которые есть и на юго-осетинской территории, и на грузинской территории в том числе. Это один из плюсов, которые мы можем констатировать, что есть взаимодействие с грузинской стороной. У нас всегда бывают какие-то моменты, которые требуют очень живого обсуждения. Один из таких моментов – это обсуждение незаконного поста полиции, который до сих пор находится на юго-осетинской территории. Но, как я уже говорил в предыдущих своих выступлениях, это требует очень серьезной, планомерной и кропотливой работы. Подчас это бывает очень нудная работа. Но хочу уверить всех, кто слушает, кто следит за нашей работой, что работа ведется и в конце концов она закончится тем, что этот пост будет снят и выведен с юго-осетинской территории. Нӕ республикӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры фӕхуындмӕ гӕсгӕ ӕрцыдысты Бакулевы номыл уӕрӕсейаг центры кардиологтӕ. Специалисттӕ басгӕрстой куыд сывӕллӕтты, афтӕ хистӕр кары адӕмы дӕр. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, бӕрзонд технологион медицинон ӕххуыс кӕмӕн хъӕуы, уыдонӕн операцитӕ сараздзысты Мӕскуыйы Бакулевы номыл центры. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Дзӕгъиаты Махары дыууын азӕй фылдӕр тыхсын кӕны йӕ зӕрдӕ. Нӕлгоймагӕн-иу улӕфын уыд зын, йӕ зӕрдӕйы куыста тагъд-тагъд схызт-иу йӕ туджы ӕлхъывдад дӕр. Фондз азы размӕ нӕлгоймаджы басгӕрстой ӕмӕ йын операци сарӕзтой Багулевы номыл центры. Уый фӕстӕ Махар, куыд фӕзӕгъынц, йӕ риуӕй ӕнцонтӕй сулӕфыд ӕмӕ уый фӕстӕ йӕхи хатыд, цыма рынчын дӕр никуы уыд, афтӕ. Цхинвалмӕ Багулевы номыл центры кардиологтӕ ӕрцӕудзысты, уый куы фехъуыста, уӕд сфӕнд кодта йе нӕниздзинад басгарын ӕмӕ ӕмбӕлон консультацитӕ райсын. Зӕрдӕ федтой мӕ. Проходимост на удивленията. Маме стента свъртой. Фиарт тугед матчо. Ме феста. Он сама да нора бахат нордам. Хоста нозен уже фунджаз. Erеш да райта давление вала ма хавда ма хава мана. Паша дига доктор шизажист. Кана заржистер шу урдам кана та таблет хатана қор. Абон республикон бирӕпрофилон медицинон центры поликлиникон хайады рады лӕууыдысты дзӕвгар адӕм. Консультациты фыццаг бон басгӕрст ӕрцыдысты 200 адӕймагӕй фылдӕр. Бынӕттон кардиологтимӕ иумӕ мӕскуыйаг центры специалисттӕ бабӕлвырд кӕнынц диагноз ӕмӕ низӕн хос кӕныны тактикӕ ӕмӕ стратеги. Бакӕнынц ӕмбӕлон уынаффӕтӕ ӕмӕ снысан кӕнынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕ. Мы в государстве Южная Осетия находимся по приглашению Минздрава государства. Работают врачи как взрослые, так и детские. Проводится прием очень активный, пациентов много, многие нуждаются в помощи нашей, помощи как оперативной, так и терапевтической. Мы работаем с 10 утра и будем работать до последнего пациента. Договорились до 7 вечера, но будем работать долго. Завтра такой же прием. Ну, на сегодня запланировано взрослых 150 человек, а детей 50. Завтра приблизительно так же. Рынчынты сгарынц центры хуыздӕр специалисттӕ, медицинон зонӕдты доктортӕ ӕмӕ кандидаттӕ, хайӕдты сӕргълӕуджытӕ. Алкӕцы специализацийы фӕдыл дӕр ӕрцыдысты цалдӕр дохтыры, кӕд сӕ нымад сты ӕхсӕнадӕмон эксперттыл алчидӕр йӕхи фадыджы. Терапевтические назначения делаем для того, чтобы можно было скорректировать немножко лечение по совету с вашими врачами. То есть у вас очень грамотные врачи, и наши врачи консультируются с вашими врачами, потому что ваши врачи ведут этих пациентов, а наши сегодня увидели и уедут. Когда на операцию, это точно мы их просто забираем, а когда здесь они остаются, это только все по согласованию с вашими врачами. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕрзондтехнологион медицинон ӕххуыс кӕмӕн хъӕуы, уыцы пациенттӕ хаст ӕрцыдысты хицӕн номхыгъдмӕ ӕмӕ сын ӕнӕмӕнгхъӕугӕ операцитӕ сараздзысты Мӕскуыйы Бакулевы номыл центры. Диагнозов очень много разных, все, что связано с сердечно-сосудистой системой. То есть это и аритмия основной, это и пороки сердца, это ишемическая болезнь сердца. У детишек, конечно, много маленьких, у них еще эти окошки закроются, поэтому это, скорее всего, такая диагностика, ну, предварительная. Мы будем приезжать к вам, я думаю, не последний раз. Тех, кого мы отберем к себе на хирургическое лечение, все будут пролечены для пациента бесплатно. Райсом ӕрцӕугӕ кардиологтӕ кӕронбӕттӕн консультацитӕ ратдзысты пациенттӕн. Уыдонӕн сӕ зӕрды ис ноджыдӕр 200 адӕймаджы басгарын ӕмӕ сын сӕ низы хатт рабӕрӕг кӕнын. Биазырты Стелла, Остаты Заур, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Санкт-Петербурджы уагъд ӕрцыд онкологийы фӕдыл дӕсӕм форум. Форумы сӕйраг нысан у медицинӕйы къабазы фылдӕр зонындзинӕдтӕ базонын ӕмӕ ног технологитӕм гӕсгӕ хос кӕнын. Форумы куысты хайад райста нӕ республикӕйы минӕвар дӕр. Уый фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Санкт-Петербурджы уагъд ӕрцыд онкологийы фӕдыл дӕсӕм ӕхсӕнадӕмон форум «Белые ночи». Ам хайад райста нӕ республикӕйы амбулаторон поликлиникон медицинон центры дохтыр-онколог Тадтаты Олеся дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ацы форум кӕй у масштабон, цыран ӕрвылаз дӕр хайад райсынц куыд уӕрӕсейаг, афтӕ ӕндӕр бӕстӕты специалисттӕ дӕр. Это одно из крупнейших мероприятий в области онкологии, которое объединяет очень большой спектр специалистов, работников здравоохранения. Это и онкологи, это и радиологи, и генетики, хирурги, естественно, да, то есть и фармкомпании, да, кстати, там тоже ну, участвовали. Эти мероприятия, они, конечно, необходимы. На самом деле я очень горда, что мне посчастливилось побывать на таком форуме. Ацы мадзалы стыр ахъаз у медицинӕйы къабазы онкологийы фӕдыздӕхты фылдӕр зонындзинӕдтӕ райсынӕн, медицинон ӕхсӕнад ӕрбаиу кӕнын ӕмӕ пациенттӕн ног технологитӕм гӕсгӕ хос кӕнынӕн. Очень много сессий, очень много залов, на которых хотелось побывать. Естественно, я для себя, то есть выбирала те дисциплины, да, те секции, которые необходимы мне, которые я могла бы применить в практике, да, у нас в Южной Осетии. Конечно, мне как онкологу, химиотерапевту, конечно, было интересно изучение, да, то есть новое в лекарственной терапии, это и химиотерапия, и таргетная терапия, иммунотерапия, которая сейчас очень-очень Занимаются, да, проводятся клинические исследования для того, чтобы мы открывали все новые препараты. Тадтаты Олеся фыццаг хатт нӕ исы хайад ацы форумы ӕмӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый алы хатт дӕр базоны бирӕ ногдзинӕдтӕ, кӕцытӕ йын ахъаз сты йӕ куысты. В сентябре будет 10 лет, как я в онкологии. Как раз-таки первый международный онкологический форум, то есть мы помогали, то есть я, будучи ординатором, помогала в организации этого форума первые 2 года, то есть в 2014 и 2015 годах мы были волонтерами, то есть мы участвовали и помогали в подготовке. Третий раз я посетила онкологический форум в 2019 году, то есть уже будучи работая в поликлинике, вот, и вот только, к сожалению, в этом году. Вот, хотелось, конечно, ежегодно участвовать на этих конференциях, но не всегда получается. Пользуясь случаем, хотела поблагодарить Томаса Джамаловича и Ислама Владимировича за оказанное содействие. Фӕззӕджы та Тадтаты Олеся йӕ коллегӕимӕ хайад райсдзысты Мӕскуыйы онкологийы фарстытимӕ баст уагъдцӕуӕг конгрессы. Оттаты Алена, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕут 24 июлы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст. Знауыры районы бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы 16. Дзауы районы бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы 16. Къуайсайы бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы 15. Ленингоры районы бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы 17. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы 17. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.